Ӱртӱн айының 28-ҷі кӱнінде 19 часта республикадағы культура туразының улуғ залында «Табан» шоу иртер. Аны тимнепчеткен чайаачы ооллар кӧрігҷілернің сурыныстарын толдырып, олар чоохтаан хормачыланыстарны, кӱлкістіг киректерні программаа кир салғаннар. Рояль виноват. Чох, машинист. Ол тоже пістің аалдаң. Нома, нома, ол тоже ааллығ ба? Чох, ол хыйға. Ноға? Потому что хараазын поезд аңдарыл парғанда, хара тасты кем тазаан ибзер? Кем? Ааллығ Иван? Чох, машинисттің туғаннары. «Табан» шоу тӧртінҷі чылы иртче. Аның араласчылары прайзы даа хормачы чоохтар пазып пастабысханнар. Іди ағырин кӧлҷе чайаачылар классика синіне читіп алғаннар. Пасчам, Витя пасча, прайзы даа кӧместең пасча тирге. Анаң прай пір хати чирзер чыып, и анаң, понимаю, іди сценарий тимде пол парча. Прежде піс анекдоттарды хығыр полчабыс, ағаа тӧӧй ниме, алай пос чуртаста полған нимелерді алыстыр полчабыс. Пу на программаға Чеховтың даа рассказ хоостыра анда кӧмес алыстырып тимнеп парчабыс, не сағынчам, кізілерге килзелер хынығ полар, киліңер, кӧр поларзар. «Табан» шоуға киртінзе, чон удаа чол инспекциязынаң налысча. Кӧрігҷілернің чӧптерінде уғаа кӧп ГАИ тоғынҷыларынаңар хормачыланыстар парлар. Чӱрек ағыртчатхан пӱӱнгі сурығлар кӱлкістіг оңдайҷа чарыдыл полчалар. Сарып сылай пизелең пока парчабыс алнынзар. Піди на программалардаң кӧрзе, пістің тӧртінҷі на программа, тӧртінҷі выпуск сыхча. Ну, и хайди піс идӧк, ну, кӱстенібіс алай ударах идерге, но пу чыл, міне, піс Ағбанда ит, піс хайди, кибір хайди даа киліс пирген, иди піс Ағбанда иртірген соонаң пір кӱнінде алай пір неделя пазынаң піс Асхыссар парчабыс. А пу чыл, ниме, пока Ағбанда ла, Асхыстаңар пока чох апарылбаан. Аннаңар Асхыстағыларға айланчам, киліңер Ағбанзар пурун. Чайаачы ооллар хормачы ойынның кӧрімін полған на сай алыстырарға кӱстенчелер. Наа чоллар тілепчелер, че аның ӧӧн пӧгіні тӧреен тіліне хайраллап халары полча. Сағамғы туста арығ чоохтанчатхан кізілер санығлы табылчалар. Кӧбізі тілні орыс сӧстерінең порластырча. Анзы тізең табаннарның ӧӧн хайиина кірче. Олар пісті позыбысты тастынаң кӧріп аларға хығырчалар.